Baik, selamat pagi teman-teman semuanya. Pagi hari ini kita akan belajar masak nih. Ini Ustadz mau tanya, ini nama menu masakannya apa sih? French fries. French fries atau kentang goreng ya Mbak ya? Coba bahan-bahan yang Ini bahan-bahan utamanya apa? Bahan utamanya itu kentang. Mbak, kalau boleh ya, stop pegang dulu. Coba. Nanti kalau sudah jadi ya. Mbak, Ustadz mau tanya, ini sudah dikeluarkan belum untuk kadar airnya? Kan harus, biar kripsi harus dikeluarkan untuk kadar airnya. Sudah dikasih air garam. Sudah? Oke, bagus. Air. Sip. Kemudian bahan yang lain selain dari kentang goreng? Tepung. Tepung, ini ada pakainya tepung maizena. Tepung maizena, kemudian ada pakai bumbu juga enggak? Pakai garam aja cukup. Oh, cukup garam untuk kesehatan ya Mbak ya? Ya, karena kita harus menjaga kesehatan. Oke, betul sekali. Sekarang untuk alatnya, alat yang digunakan? Ada gunakannya ada Spatula, terus ada ini kompor, wajan, teflon juga? Enggak, bukan. Enggak ya? Ada sendok juga. Kemudian untuk penyajian platingnya? Platingnya tempatnya. Tempat untuk menyajikannya? Ini di piring ini. Oh, cukup ini ya? Iya, kita nggak usah mewah-mewahan. Untuk sausnya ada Mbak? Kalau yang bagian senang pedas? Bagi yang senang pedas? Ada ya, tapi belum disajikan. Oke, baik, kita akan tunggu hasil jadinya. Terima kasih. Dadah. Selamat siang teman-teman semuanya. Siang hari ini kita akan coba hasil prakarya aspek pengolahan makanan pembuka. Ini dari kelompok berapa Mbak? Kelompok yang terakhir. Kelompok yang terakhir dari kelompoknya Mbak Viola, Mbak Nada, dan Mbak Amarina. Nah, ini kita akan coba kentang goreng. Tapi maaf ini ya, untuk kalau kita lihat ini ya, kentang gorengnya agak menyatu-nyatu sebentar ya. Biasanya agak lepas ya dia. Jadi mungkin gorengnya kurang terlalu lama, jadi dia masih nanti gitu. Untuk kentang gorengnya Ustaz. Mantap. Walaupun ini kentang gorengnya nyatu ya dengan yang lain, yang biasanya kan kalau kentang goreng itu meritilis lepas satu persatu. Tapi kalau dia masih ngantuk seperti ini berarti menggorengnya mungkin kurang lama saja ya. Atau mungkin ini kurang besar. Dan minyaknya juga kurang banyak mungkin ya. Nah ini untuk pengetahuan bagi teman-teman yang lain, kalau mau masak kentang goreng mungkin minyaknya lebih banyak dan airnya harus lebih besar. Tapi secara keseluruhan enak saja ya. Rasanya enak kayak kentang ya saja. Rasanya kayak kentang ya ini ya. Luar biasa sekali. Baik teman-teman, semoga ini bisa bermanfaat. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak.